Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin jong thusim khat hi ana sei kit tau hitin. I thusim sei ding u ahile, ka gari tol laiya ka thilto kichat umtah le ngainom umtah in sei ding hitan tin, hijeh chun nang jong hi channel a dinga hi na first time nikho nahi jongle, like le subscribe chu nei bolpeh in lang, bell icon khu all in nei koipeh le chun thusim adang adang jong nei mu ding ahi. Tun eiho jong seitam talou helin athusim chu pandoh tau hite. Kei hi chapa changkhat cheh chu kahi in, sopi u le nao jong kanei pon. Kaneo lai ahin kapa in eina dalhah kit na toh, tua hin kanu toh lele kacheng khom lhon in, hijeh chun kipuh dan chu ana hahsa lheh jengin, mipa umlouna a kipuh dan hi ana jat chom lheh jeng jeh in ahi. Kei hi kanu toh lele kacheng khom lhon in, kei hin gari katol jin, hiche gari katolna a passenger kabolna a sum kamaidoh ho chu akham kham a hin kanu toh keini chun kivahna ahin kana nei ji lhon in ahi. Nikhat hi kei jong in a kum pet ahin, kanu in hitin kakom ahin eihin sei, Min, tuni chu gari natoldoh lou ding ham, eihin tin ahile, ken jong kadonbut pai in, Henge henu, tuni chu kalel val jenge, in in kichol tadi inge, katin ahile, kanu in jong, Henge boi, nalel val ahi jongle tuni chu kichol jeng to, ahin titan ahi. Hichun hiche ni chu sun nilhum kei hin in in kakichol in, ajing nikho ahin kanu in jong kakoma chun hitin ahung sei kit in, Min, tuni hila napotdoh lou ding ham, ahung titan ahi. Ken jong kadonbut pai in, Henge henu, tuni chu kapotdoh ding ahi, ipi hile an chu ne hitin, chujou teng chule kei jong kipatdoh tange, katin. Kanu chutoh an kaneh khom lhon in, kaneh khom jou ahin, kakipatdoh ding kon cha ahin kanu in jong, Boi, gari tolna hin hung ching thei in lang, phaten hung um jin, tin kanu chun eivailhah in ahi. Hichun kei jong kanu koma hin, Henu, olmo ji hih in, nachapa kei kum laise ahin, lungkham ji hih in, tin kavailhah in, hijou jou chun kei jong kakipatdoh tan ahi. Kei jong bazar lang kalhun lhun ahin, mi passenger ding chu kahol lele jengin ahile, hiche ni chu koima jong kamu jou pon ahin. Nilhah lang pung 3 vel ahin, nupi khat achanu toh kei lang jona ahung pei chu kahin mutan ahile, ken jong donse lou a chun ka um um in ahile, kakom ahung lhun lhon a chun nupinu in, Boi, gari chena ding la kamu jou tapon, hijeh chun kakhochanu neihung thah ding ham, tin nupinu chun ahin seitan ahile, hichun ken jong kadonbut pai in, Ahile henu, hoilang ho nahi ham, katin ahile, nupinu in akho u chu ahin seitan ahile, akho u chu ana kigamlha lheh jengin, hichun kei jong kalung alel lheh jengin, nupinu koma gasei di chula anom kit deh pon, ajeh chu passenger kibol a ikamai jat jat na chu kivah kham kham kahi lhon jeh ahin kanu toh min eitepna a gache lou kit ding toh, hiche nupinu teni kavet le nilhah khothim ding kon lang hita a, amani la anu cha lhon a akino lhon dan chu kave in ahile, kalung ase mama jengin, hichun ken jong kadonbut pai in, Ahile henu, hung toudoh lhon o, tin kaseipeh tan ahi. Hichun kei jong katoudoh sah jou chun kakigel in ahile, amaho kholang chu athinglhang ji ahin, kalung alel mama jengin ahinla, upai chu aumlou phat ahin, kei jong che dinga chun kakigongdoh tan. Hichun keiho jong kahung kipatdoh tauvin ahile, hitia kache jing lai uva chun akho u hi Agamlha lheh jengin, nilhah lam kim ahin, jan khothim ding kon ahin, akho u chu kaga lhung nahnah uvin ahi. Hichun nupinu in jong kajah ahin, Boipu, hung tou tadih u, cha hung don in lang chuteng chule nang jong kile nan ati, ahin ti chun, kei jong nopmo kasah jeh in, a in uva chun kalut in, cha chu kadon uvin ahile, hiche pet na chun nupinu in kajah ahin, Boipu, jan khothim ding kon ahitan, an neh in lang chuteng chule kile jeng to boi, ahin ti tan ahi. Hichun ken jong nupinu jah ahin, Angaipoi henu, in a kanu in eina ngah nante, ama toh bou kaum khom ahin, kei in kakile vah loule kanu in eina ngah lel ding ahi ti chu kaseipeh tan ahile, nupinu in kakoma chun hitin ahung sei kit in, Boipu, ahipoi e, nagel jong chu adih nai e, tujan chu an neh in lang, jing khovah le kile joh u, jan thim noija in lang nakile ding chu anom theipoi. Hijeh chun um tadih in lang, tujan chu kichol to, jingkah le matah in kipat in lang, hijo to boi, ahin ti phat na chun, kei jong chu kanom thim pon, ajeh chu kanu in achangseh a eina ngah ding jeh chun, nupinu thusei chu kanop vang ahin, nupinu te kho hi athinglhang jeh chun, network aumlou toh kanu kahetsah theilou jeh ahin, ken jong kaboina le kanu in eina ngah ding dan ho chu kaseisei in ahile, nupinu in jong nopmo asah jeh chun kakoma hin kipa thu chu asei chimmo jengin, hijou a chun, Boipu, nakile ding ahi jongle an beh ne tadih u, ahin ti tan ahi. Hichun kei jong an neh ding chu kaneh le la, kavaigei ding ahi jeh chun an nong ne talou hel ahin, kipatdoh ding chu kahin ti tan ahile, nupinu in kache ding kon ahin, kajah ahin, Boipu, jan thim noiya hiche lai naho ding chu anom mo tave. Hijongle nang jong naboina ahi jeh chun, damsel in in lhung in lang, hung ching thei u tin, kei chu eivailhah tan ahi. Hichun nupinu in asei jou jou ahin, kei jong kakholang jon uva chun kahung kipatdoh tan ahi. Hitia kei jong kahung kipatdoh jing lai hin, lam chu akeh khat jong kahin pha naipon. Hitia kahung jing lai chun, road-na boat ana kitah khat chu kahin mudoh tan ahile, hiche boat kitah chu ken jong kave in ahile, boat kitah a chun shortcut lampi ana kisut chu kahin mudoh tan. Hichun shortcut lampi akitah lang chun, ken jong kave in ahile, lam chu anop thim jeh ahin, kei kakino tama ahile, hiche lang hi kiho jo le tin, shortcut ahi chu kahin het phat ahin, shortcut lampi lang a chun kei jong kahung phei tan ahi. Hitia gari kahung tol a kahung jing lai hin, kiningchang lou chun ka gari hi mun khat a chun ahung kikham tan ahile, kei jong chu kakinglap jengin, hichun ka gari a kon ahin kahung kumlhah in, ka gari chu asetna um em tin kave in ahile, ka gari chu la asetna neocha jong kamandoh pon. Hiche phat na chun kalung hi akham lheh jeng tan. Ka phone chu kasatdoh in network kave in ahile, network la aum kit tapon. Hiche phat na hin kalung chu akham lheh jengin ahin, ka gari itobanga kasem vanga, asetna kavet vanga chun kamudoh jou himhim pon. Hichun ken jong ka gari chu athah ahin, start chu kabol kit in ahile, ka gari la astart mongmong tapon. Hijou a chun kei jong kalung akham jeh ahin, ka gal langkhat lang chu kache phei in, network chu kaga hol lele in ahile, network chu kamu jou himhim pon. Hiche petcha chun kakichatna chu athah ahin, ahung pung tan. Kaumna chu kavet le la, gampi gammang sung abang jengin, lampi jong chu alui cheh cheh jengin, hiche chu kamu phat ahin, kalung agimna jouse, Kakichat jouse chu athah ahin, khut khat a chun ahung kibelap cheh bang ahin kahetan. Hichun kaumna kom lah kave lele in ahile, hiche pet laitah chun kakeng langa mi khat ahung vah kit tobang chu kahen. Hiche phat a chun kei jong kakinunghei loi chel in ahile, hiche kakinunghei toh kitoh a hiche thil git kajah chu athip chet tan ahile, kalung adong lheh jengin, hiche thilboh git kajahna lah chu kave lele in ahile, imacha kamu kit pon. Hichun ken jong thil git chu thil git poh maimai hinte tia kagel jeh chun, donse in jong kanei pon, kagari chu athah ahin kave kit in, eikithopi ding kou ding kati le la, network aumlou toh, kaumna chu gampi gammang lah ahi jeh ahin, kakichatna chu athah ahin ahung pungin ahinla, gari semphat lou loi a in lhun vah ding chu kagel in, kakino lheh jenge. Hichun ken jong kagari chu athah ahin ka start kit in ahile, kagari chu la akai mongmong pon. Hiche phat ahin kalungkhamna chu ahung kibelap cheh cheh in, gammang sung lah a vah ding jong kangap kit pon. Kinungle kit ding chu la, hiche kachena chu agamlha mongmong jeng tan, kianga chena dinga hiche kho kaphah kit ding chu moh thu ahilou jeh ahin, kei jong kakigel in, in lang che ding le kinungle kit ding ham jong kahethei pon. Kagari chu la akai mongmong pon. Ipi in asuhset ham ti hi kakhol khol in ahile, hiche kagari set chu kakholdoh mongmong pon. Hichun kaloi ho ga call ding kati le la, network aumna la kamu jou mongmong pon. Hiche phat a chun kalungboina hi athah a chun ahung sangin, hiche petcha chun kaumna keng langa numei khat akah git chu kahin jah in, ken jong kangai in ahile, numei khat akah git chu kaumna kom langa akah git kahet phat ahin, kei jong chu kakichatna lam hephalou hel ahin, mi khat toutou hi hiche lai muna hi boina atoh a aum den hinte tin, hiche kah git kajah chu kavet ding bou hi kalunggel ahin akilang lang jengin, ken jong vet lou ding kati vang a chun hiche kah git hi ahung khoh cheh cheh jengin ahile, hiche phat a chun kei jong kache phei in, hiche kah git umna lang chu kanai phei phei in ahile, kah git kajah a, amun kaphah ding kon cha ahin, kamasanga mi khat ana din chu kahin mu tan ahi. Hichun kamasanga ding kave in ahile, numei khat ahi chu kahin he tan. Ken jong hiche numeinu umna lang chu ol ol a hin kanai phei phei in ahile, kamasanga kamunu jong ol ol a lamsah langa ache phei chu kahin mu tan ahi. Hichun kei jong kalungdon jeh ahin, lamsah langa chun kache phei phei in ahile, hiche numeinu kamu nung kajui jui chu, hitia kajui pet na chun hiche numeinu jong hi kiningchang lou a chun ahung mang tan ahile, katijatna chu khut khat ahin ahung kibe tan ahi. Hichun ken jong hiche numeinu hi kave lele jengin ahile, kamu jou mong mong tapon. Kei jong kakichat phat na chun kagari umna langa hin kale jam phei kit tan ahile, hiche kajam phei phei a chun kanung langa mi khat in eihin del tabang a chun kahen. Kei jong kakinunghei a kavet kit le la, koima chu kamu kit deh pon, gari umna kaphah phah ahin, kaumna nung lang chu kave in ahile, kaumna nung langa hiche numeinu kamu chu ana um kit tan. Hiche numeinu chu athah ahin, ana ding kit in kei lam eihin vet chu kahin mutoh tan. Hiche phat na chun ka phone torch chu kaladoh in, kamasanga ding numeinu hi kakhoh in ahile, kakhoh toh kitoh teng a chun hiche numeinu chu asam bah thethu jeng, amai jong kimu theilou hi kahin mudoh tan ahile, hiche numeinu vang hi thilha ahi ding chu kahin gingmo tan ahile, katimul chu khut khat na hin ahung kitho lah lah jeng tan. Hichun kei jong bol ding vah pen nung helou ve hile hin, kagari chu kalhailut loi chel in kagari chung kalhun lhun ahin, gari chu start kabol in ahile, gari start kabol toh kitoh chan ahin, hiche ka gari jong chu ahung pha kit in, kei jong kino tah a gatol ding kati le, hiche numeinu ka umna kaphah phah chun, ka gari jong athah ahin ahung thi kit tan ahile, ka kichatna hi ahung pungse cheh cheh jeng tan. Hichun kei jong ka um pet laitah hin, ka gari nung ahung poh lah jeng chu kahin ja tan. Ken jong ka phone chu kaladoh kit in, kanung lang kaga kho in ahile, kanung lang kakho toh kitoh chan a chun, hiche numeinu kanung laitah a gari chunga ana tou chu kahin mudoh tan. Hiche phat na chun kakicha behseh jengin, gammang sung lah don talou hila chun kajam tan ahile, hiche kajam jam a chun ka phone chu kana kipai khah tan. Hiche phone kapai pai a chun ka phone chu adap jet jeng tan ahile, ken jong phone chu kamin maimo tan. Phone chu kalhaina lah chu kamai lele in ahile, mithisa vot dehduh khat hi khut khat amun dehduh tabang chu kahin kimai khah tan ahile, kakinglap jengin, hiche mun dehduh kamu chu kakhoi khah hi. Ken jong kapai in ahile, hiche kapai pai toh kitoh chan ahin, kabilkol laitah ahin, hiche numeinu chu ha nui nui hin ahung nui in ahile, kei jong kakichatna chu khut khat ahin ahung pungse cheh cheh jeng tan. Hichun ken jong kagang chel chel ahin, phone chu kahin mai tan ahile, phone chu kamaimo jeng tan ahi. Kei jong phone kamaimo jeng phat ahin, kalung chu adong lheh jengin, kakichatna lama ka phone kapai lhah chu la, agamlha lou dinga chun kahen ahin. Hitia phone kamaimo phat ahin, kalung chu akham lheh jeng tan. Hiche pet laitah a chun ka umna keng lang ahin, hiche numeinu hi hotel dehduh a chun ahung nui kit in, kei chu eihin nuisat tan ahile, kei jong kakichat val jeh chun lamsah langa chun kale jam jam jeng tan ahile, hitia kale jam vang a chun, hiche kakoma anui kit kajah chu kakom laitah a um banga chun kahe jeng nalaiyin, hiche phat na chun ha jam jam ahin, kajam jam jeng tan ahile, hitia kajam phat na chun, hiche kagit chu kaja kit tapon ahile, kalung chu ahung ol dom dom in, hichun ol ol ahin kache che in, hitia kache jing lai chun, gammang lah ahi toh, ka umna chu kahe tapon. Hichun kei jong kalung akham lheh jengin, hiche pet laitah ahin, ka umna lah ahin, thil gin namse lah lah hi kahin ja tan. Hiche thil namse chu ken jong kana khup phat ahin, akom langa chun kache phei phei in kakimai phei peh in ahile, hitia kakimai phei a kache phei lai chun, hiche numeinu jong hi aka toh anui ahung kop tan ahile, katimul chu khut khat ahin ahung hum lah lah kit jengin, hichun hiche kagit chu phatechan kangai in ahile, hiche numeinu chu aka dan hi amelse lheh jengin, kei jong kakichat jeh chun thipchet ahin kamu chu kakisip tup chet in, ka umna a chun ka um chah khet in ahile, hiche pet na chun ka umna keng langa mi khat in eivel tabang a chun kahen. Hiche mi eivel chu ken jong hetdoh tei ding kati in ahile, ka phone torch kamansah toh light vah ding kanei lou jeh ahin, hiche kapanga eivel lele chu kahedoh thei pon. Hichun kei jong hi lejam suh ding kati laitah chun ka umna kom laitah a thil gim namse lah lah chu kahin ja kit tan ahile, hiche thil gim kajah chu ana ahahsa lheh jengin, agim jong hi thohlel anom lheh jengin, hiche phat na hin kei jong pengdoh ding katin ahile kapengdoh thei pon. Hichun eikithopi dinga mi kou ding kati le la, ka umna chu gammang lah tabanga kahet jeh ahin, kei jong kapeng ngam kit pon. Hichun ol ol ahin kakimai phei peh in, ka umna keng lang chu kache phei peh in ahile, jan thim noi ahi toh, pasal kahi jing vang ahin, kakichat val jeh hitam, kadoh jing ding bou chu kalunggel in aum tan. Hitia kakahdoh jenga jong alapna umlou ding phatna chun, kamasang langa chun ol ol a hin lampi chu kimu ingem tin kache phei phei in kakimai phei peh tan ahile, hitia oltah a kache phei jing lai chun mun jang pet khat hi kahin pha tan. Hiche mun jang pet chu kave in ahile, mun nam pet tobanga chun kahen. Kei jong kaum jing lai hin kalengko chu ahung vot lha jengin ahile, kalung chu adong val jengin kalengko hi kakhut khat langa chun kaga tham in ahile, katham toh kitoh chetna chun hiche kana tham chu imacha dang ana hipon. Hiche numeinu in kalengko ahin tham chu ken jong kakhoi khah phat na hin kakicha val in, mun jang lah chu don tale hile hin thi jam a hin kajam tan ahile, hitia kei jong kajam phat na hin hiche numeinu chu hotel dehduh ahin, kaumna nung langa chun ahung nui kit in, hiche nuigin kajah jou jou a chun hiche nuigin jong chu ahung thim chet tan ahile, hichun kei jong kaumna ahin kading den kit in ahile, kadin den jou jou a chun kalung ahin gari umna langa jam le ding bou chu kalung in aum tan. Ahin jan thim noi ahi jeh chun kajamna sa ho jong hi kakihet tapon. Gari umna a kona kahung jam chu kakisih lheh jeng tan. Hitia kakisih a kalung kagel laitah ahin, kiningchang lou a chun hiche numeinu hi kamasang laitah ahin, ha penpen a chun hung pengin ahile, kei jong hiche nu hung penpen a chun kakichat val jeh hitam, hoi helou ahin kaumna a chun kalhu den tan ahi. Hichun phat chomkhat jou ahin mi in eihin sap tobang a chun kahen. Kei jong mi in eihin sap tobang kahet jeh chun kamit chu hahdoh lou sasa in kahung hahdoh in ahile, jingkho chu ana vah tan. Hichun eihung sam teni chu kave in ahile, upa khat toh gollhang khat ahi chu kahin hedoh tan. Amani in eikaitho lhonin, tui chu eidon lhahsah lhonin ahile, kei jong kalung ahung limdom tan. Hichun jana kathilto ho chu kalunggel ahin, athah a chun ahung kilang tan. Hijou jou a chun upapa le gollhangpa chun kei kom ahin, Boi, inati a, hibanga hi hiche laitah a chu hoi helouva athi tobanga nana um ham? Ipi thil natoh ham tin eidong tauvin ahile, ken jong janlhah a kathilto jouse chu vanneicha ahin upapa koma chun kaseipeh tan. Hichun upapa in jong kakoma hin, navangpha ahi. Hiche lang lampi hi jan noiya koima in jong ana ho ji talou, chule hiche lampi hi jan ahung hi hile koima in kana ho ji tapouve. Ahin sun tengle vang ana kiho japjap ji nalaiyin, hiche lampi hi jan noiya koima in ana ho ji lou, chule jan noiya ahin ho ho chun nang toh tobang bang hi atoh cheh ji uve. Hijeh a chu jan noiya hiche lam lampi hi koima in ana ho ji talou u ahi. Tumasanga chun gollhang mi ni hi kakho uva ahung lhonin, amani jong jan ahitah jeh a chun shortcut lampi tin, hiche shortcut lampi hi ahin ho lhonin ahile, tua nang toh tobang bang chu atoh lhon ahi. Hijeh a chu koima in jong jan noiya hiche lampi chu koima in jong ana ho ji tapoi eitipeh lhon tan ahile. Hichun kei jong kathoudoh in kaumna lah chu kave in ahile, jan noiya mun jangpet a kana het chu mun jangpet ana hipon, lhanlui lah ahi chu kahin hedoh tan ahile, kakichatna chu khut khat ahin ahung kibelap cheh tan. Hichun upapa le gollhangpa in jong, hung o boi, chephei taute, ahin ti phat na chun keiho jong kachephei uvin, kagari umna chu kaphah uvin ahile, kaumna chutoh gari umna hi ana kigamlha beh tapon, janlhah a chu hiche numeinu chun mun gamlha tah a kana het vanga, Hiche ka gari umna sah langa chu eikivel lele pi joh ana hi. Hichun ka gari chu ka start in ahile, ka gari chu bailet cha hin ahung kai jingin, bazar chan hi hiche gollhangpa le upapa chutoh kahung kilhon phei peh uvin, amaho jong bazar alhun phat in hitin ahung sei e, Boi, nahung kit ahi jongle chingthei inlang, khovah tengle inlang kile joh in tin, kei chu eiseipeh tauvin ahi. Hichun kei jong kino tah ahin, inlang chu kale jot tan ahi. In kalhun lhun a chun kanu in lunggim tah a eina ngah chu ka in mudoh tan. Hichun in kaga lut in ahile kanu in in kalut lut toh kitoh chet ahin, kei chu eihin mu tan. Hichun kanu in einopi pai in, Boipu, tujan chu hoiya na um ham? Hichan chu kingah ngah jenga, ipi dinga hibanga chu neisuh kichatna, neisuh lunggim ham? Jan khovah a nang kana ngah ngah jing nahi e. Ahile hoilaiya nahung kiban pah a, hoilaiya na um ham tin kanu in eihin dong tan ahile, ken jong kathilto jouse chu ban neicha ahin kaseipeh tan. Hichun kanu in jong, Boipu, dama in nahung lhun le apha ahi jinge boi. Tukal hilang chun che tahih beh in. Hijeh chun nang jong chingthei inlang, gari natol jongle hitobang gamlang a chun mo che ji tahin tin kanu chun eiphoh tan ahi. Hichun ken jong kanu koma hin, ahipoi he nu, ken shortcut lampi kahin ho chu lampi pha a kana gel vang ahin, lampi phalou joh chu kahin kiho kha a hijeh ahi, hitobang chu kato joh ahi e, tin kanu koma chun kaseipeh tan ahile, kanu in, ahijongle la boi, an chu kinehdoh inlang, tuni chu nomin kichol to, nalel val ding ahin, tuni chu nomin kichol inlang, um thim thim to eihin ti phat na chun, ken jong an kakinehdoh in ahile, an kaneh jou jou a chun, jana kathilto chu kalunggel in ahung lang lang jing tan. Hichun kichat lou ding kati vang ahin, hiche nilhah a kathilto chu kichatna le tijatna ahin kalunggel jouse hi kadim jing tan. Hichun kakichat toh kakin kin phat ahin, lupna a chun kakijam in nomtah in ka imut ahile kamang ahin, hiche lai mun a chun kana um kit in, hiche numeinu mama hi kahin mudoh kit tan ahile, athah ahin, ka imutna a konin kahung kinglhang tan. Hichun kei jong kakin lah lah jing phat ahin, kati pumpi chu kakithing lha jingin, hiche ni a kon a chun hapta khat jen hi gari jong katol thei pon, hapta khat jen chu in in kamo um um jing tan ahin. Hiche nilhah a kathilto a kon a chun kinna khat hi kana nei tan ahi. Kei jong hapta khat jou ahin, gari tol lou ding kati vang a chun, gari tol a kivah mai mai te kana hi jeh uva hin, gari chu athah ahin kahin tol kit tan ahile, nikhat chu bazar a kaum pet ahin, nupinu le achanu in me ding ana joh chu kahin mudoh tan. Hichun nupinu lang a chun kache phei in ahile, nupinu in kei eihin mu mu chun kei chu eihin kou phei in, kajah a chun, Boipu, nache langa chu naphat phat hinam? Tin nupinu in eihin dong tan ahile, ken jong nupinu koma chun, shortcut lampi kaho a, jan noiya kathilto jouse chu ban neicha ahin kaseipeh in ahile, nupinu in hiche thu kasei sei jou a chun kakoma hin, Boipu, nei ngaidam o, kei themmo ahi. Nache ding kona chu hiche shortcut lampi hi naho hih beh in ti ding kati le, hiche nache ding kona chun kana sei hai in, kana gel phah lou jeh a chu kana sei lou ahi. Ihung lang vama chu hiche shortcut lampi ihin ho lou jeh uva chun, nangin jong ho hih in nate kati jeh ahin, kana sei lou ahi ti eitipeh tan ahi. Hichun nupinu in jong kathilto jouse kasei jou a kon ahin, kiphatlam thu chu asei sei jing tan ahile, hiche kiphatlam thu asei chu kei jong kakiphalam le in, nupinu jah a hin, Henu, kiphatlam angaipoi. Kei jong kakino behseh jeh a chu hiche lai lampi hi kigang jon titi a kana ho jeh ahi, hichan chu boina katoh ahi e. Henu, nang kiphatlam nading aumpoi. Kei joh nei ngaidam o, tin nupinu koma chun ngaidam kakithum le tan ahi. Hichun ame ding joh ho hi anu chalhon a chun kave in ahile, ame ding joh ho hi kehkhat jen chu kahin chohpeh in kalungset jeh a chun, chapangnu jong chu neh ding kachohpeh in, hijou jouva chun inlang hi kahung kile kit tan ahi. Hiche ni a kon a chun kei jong hiche jan a kathilto tobanga kana kichat le, hitobang kana to chu amasapen ana hitai. Hiche nilhah a kona kathilto a kona hin jan ka imut seh le kinna khat hi kana nei den tan ahi. Thusim akichai tai. Angai jouse nabonchauvin kipa thu kahin sei e. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.